إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, pou nou dernie rankont pou azordi, inshallah, nou terminn lor pli gran aya ki ena dan Koran. Kan nou pe dir pli gran aya ki ena dan Koran, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti demann enn so bann konpagnon, "أي آية أعظم في القرآن؟" Ki pli gran aya ki ena dan Koran? A'zam, azim, vedir lor so bann konteni. Ki pli gran aya ki ena, exsepte kan sa sahaba la ti reponn, li ti dir Ayatul Kursi. E sa, alhamdulillah, nou pe pran li depi kelke semenn, nou pe trouv ofir e amezir ki nou pe get sa aya la, li pe rapel nou konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann pwin ki nou finn pran, chers frères et sœurs, se konsernan le nom Allah. Le mo ilah, kouma nou ti dir, li vedir enn selwi ki merit ladorasion, alif lam, li vinn avek li pou definir, an dot mo, Allah limem li Rabbul Alamin, vedir nou'nn definir se limem ki merit ladorasion. Nou kontign, chers frères et sœurs, par nou dir, kan nou get la ilaha illallah, si nou pran li direkteman kote langaz arab, kan nou reexplik li, li est égal à la ma'boudun bihaqqin illallah. Ma'boud, pena personn ki vreman merit ladorasion, exsepte Allah. Donk sa, nou bizin fini kanaliz nou lor la, a zame, ki o fon de mwa, pena personn ki merit ladorasion, exsepte Allah. Bann pwin ki a sak fwa nou met lanfaz, se ki enn personn ki pe aksepte Allah, se enn dimoun ki bizin ena de kiksoz dan li. Enn, li fer nie, li fer negasion, deziem, li fer afirmasion. Li nie kwa? Li nie la ilaha, pena okenn ilah. Li rezet tou sa ki apel bann divinite, li rezet tou. Answit, li dir illallah. Li afirm zis Allah. Kouma a sak fwa nou dir li, chers frères et sœurs, se de la mem ki labaz ki apel enn dimoun lor linisite d'Allah. Allah li inik. Linisite d'Allah, se pa par parol selman. Linisite d'Allah, se pa zis pou dir mo fer namaz pou Allah, se tou. Answit, to doua, ar kisannla to fer? Answit, to lespwar lor kisannla to garde? Answit, to konfians lor kisannla li ete? Eski li zis lor Allah? Se sa, nou nie tou. Mo pa pou kapav plas konfians, mo pa pou kapav demann, mo pa pou kapav gard lespwar lor personn exsepte Allah. Chers frères et sœurs, dan sa aya la, kan Allah subhanahu wa ta'ala koumanse, li dir, "Allahu la ilaha illa hu." Li dir nou, Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Allah, selwi ki personn pa merit adorasion exsepte li. Allah, se le nom. Answit, li pe dir nou kalite ki ena, se ki personn pa merit ladorasion exsepte li. Ok. Kifer, apartir Ayatul Kursi, kouma nou finn dir, chers frères et sœurs, demin enn non-mizilman vinn avek nou, nou amenn li a reflesir lor Ayatul Kursi. Nou amenn li a reflesir. Pa atak li, pa atak so relizion, non. Amenn li a reflesir, kifer? Parski Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Sertennman, sa Koran la, li pou gid ver pou bann selwi ki zis. Vedir, si to net, to anvi konn laverite, ok, retourn ver Koran. Dan Koran, aster, ki mo pou al montre li? Rod pli gran ayat ki ena. Rod pli gran ayat ki ena, amenn li a reflesir kom konparezon lor sa ki li so krwayans, answit get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li. Bann kiksoz ki nou gagne, koumansman mem, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe amenn bann prev, li dir nou, "Allahu la ilaha illa hu al-hayy", le vivant. Chers frères et sœurs, vedir nou pe kone ki nou ena enn Rab ki vivan. Kouma nou ti dir, ki alhamdulillah, nou ena enn Rab ki touletan ti la, ki li la e ki touletan li pou la. Chers frères et sœurs, kifer? Parski a reflesir lor bann ki dir entel, entel Bondie, be avan Bondie la ti vinn lor later, be kisannla ki ti Bondie alor? Si nou pran par exanp, nou dir, bon, Zezi, ok, ki Zezi Bondie oubien le Fils de Dieu, nou tom dakor lor enn pwin. Answit, si limem Bondie, be avan Zezi vini, vedir dan lepok bann lezot profet avan, kisannla ki ti Bondie alor? Parey koumsa mem, nou amenn zot a reflesir lor tou bann divinite ki zot pe dir Bondie. Nou dir li koumsa, be si to pe dir sa to Bondie, li ena tel nom, sipa Ram, et cetera. Ok. Be parfwa arive, enn dimoun, li manze, bwar. Be tou sa se bann sign de febles. Tou sa se bann sign de febles. Deziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan mem ayat, ser frer, ser, li dir nou Al-Qayyum. Al-Qayyum, kouma nou ti pran, alhamdulillah, derive di mo qama yaqumu, ki vedir debout, an dot mo, li Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer tou. Ki li swa pou limem, li pa bizin personn, ki li swa lor so bann kreatir. Imazinn nou, sak kreatir konsernan insan, individielman, Allah pe survey nou, Allah pe ekout nou, Allah pe protez nou, Allah anvi teste nou. Sak personn individielman. Li pa fer li par groupaz. Bon, aster nou teste bann ki dan Port Louis. Lerla bann ki dan lot pei kouma kapav repoze touzour. Non, sak dimoun individielman. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou touse par enn malad. Answit, limem li retir malad la. Answit, li fer nou, pou sak personn sa. Kisannla ki fer sa? Limem. Limem fer tou la. Se sa Al-Qayyum, li pa bizin personn la, li. Li pa bizin personn. E ki li swa pou limem, parski li le ris. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer nou kone ki limem Al-Hayy Al-Qayyum, toutswit li dir nou, "La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm." Ni kaskou pran li, ni somey. Kifer pou sa personn ki ena iman la, oubien sa dimoun ki pe rod laverite la, kan li lir, li trouve, be, le vivan, limem fer tou, dan li fer tou, li pa dormi. Kifer? Li al reflesi aster. Be dan li fer tou sa travay la, la si li pa fatige. Be li pa fatige. Li pa fatige. Parski mwa, si mo mem bizin netwaye, mo mem bizin lave, mo mem lav lasiet, mo mem netway sa lakaz la, mo mem dres linz, kan ariv tanto, mo fatige. Li normal parski mo ena febles, mo enn insan. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit li dir, pena kaskou pran li, pena somey pran li, pou sa dimoun la al konpran, oh, lavedir to pena febles alor. To pena febles. Sa ki apel lafatig, to pa kone parski to pa pe gagn somey, to pa fatige. Sa ki apel ena mankman, lwin, parski sa se bann kalite ki nou ena. Parey koumsa mem, ser frer, ser, li kontigne par li dir nou, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Pou li tou bann kiksoz ki ena lor lesiel, lor later. Sa amenn nou a konprann ki, ofet, kan nou pou get bann lezot, personn parmi zot, oubien direkteman, zot pa pou kapav dir pou zot. Pou zot, kifer? Parski zot divinite divize. Sannla inn kre lalimier, sannla inn kre la, sannla inn kre tel kiksoz, sannla, li divize. Lefe ki li divize, se personn pa pou kapav retourn posesion zis lor li tousel. Parski pa li ki'nn fer tousala. Me kan tandi ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li, limem inn fer tou. Donk, propriete la, kisannla pou ete? Li, limem. Toutswit, answit, li dir nou, ser frer, ser, "Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih." Kisannla ki pou kapav fer intersesion opre de li, exsepte par so permision? An dot mo, li pe amenn nou a reflesir pou al konpran ki, ofet, pa zis dounia li kontrole, axirat si aster. Axirat. Fer diferans ant kontrol avek pran responsabilite. Wi, kan nou pe dir pran responsabilite, lwin de la kom mokri, me a reflesir. Kan ou trouv enn kretien, kifer nou dir li trouv li pa tro inportan pou li viv dan lobeisans? Parski pou li, lefe ki Zezi finn al lor lakrwa, li finn pran tou pese. Li finn pran tou responsabilite. Donk, li permet li viv kouma li anvi. Li al direkteman lor evennman pou rann kont. Me kan tandi ki sa ki pli inportan, se kwa? Be si Zezi finn pran sa, be vedir, ar kisannla li pou al rann kont alor? Ar kisannla li pou al rann kont? Vedir, ena enn lot Bondie aster. Parski si li'nn pran responsabilite la pou to fer sa, eski Bondie pou aksepte ou dezobeir li, li'nn pran responsabilite? Atraver Ayatul Kursi, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir. Eski nou atann ki Bondie pou dir, li met bann lalwa, answit li dir ou dezobeir, mo pran responsabilite? Eski nou pe atann sa? Donk, li pou bizin al rann kont la avek enn lot. Kan tandi ki Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou so lotorite zour Qiyama, par li dir, kisannla parmi zot pou kapav intersede, exsepte par so permision. Li montre so lotorite. E alhamdulillah, semenn pase, kan nou ti pran li, nou ti trouv ki li swa enn anz, ki li swa enn profet, an la personn de Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Ya Muhammad, irfa ra'sak." O Muhammad, lev to latet, demande, nou pou aksepte, fer intersesion, nou aksepte. Kan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn finn donn permision. Answit, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, lor sa ki nou ti termine ladernie fwa, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Allah subhanahu wa ta'ala konn sa ki ena devan nou. Vedir nou fitir. Nou la, se kisannla? Sak dimoun individielman lor sa later la. Sak kreatir ki existe, li kapav enn zanimo, li kapav enn pie, li kapav enn montagn, li kapav enn lamer, ninport tou sa ki ou pe trouve. Sakenn parmi nou, Allah konn nou devan se kwa. Nou devan se kwa. Mo rant zis mo lakaz, mo get kantite kiksoz ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala kone kan pou sanz sa vantilater la enn zour dan sa masjid la. Allah subhanahu wa ta'ala kone kan sa ver la pou kraz, li ale mem koumsa. Li konn tou. Poukwa? Pou fitir. Me lepase tro fasil, li kone. Si nou resi dakor ki li, wi, a konviksion a 100%, Allah subhanahu wa ta'ala konn mo fitir, eksepte ki mo lepase, mo'nn fer devan li, li pou konn li. Pou azordi, ser frer, ser, ki nou pou enn tipe pli kourt, parski alafin de Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala dir lor setiem prev. Setiem prev dan Ayatul Kursi. Ofet, nou finn pran li enn ayat, me selman a reflesir ki, ofet, sa Rab la finn amenn li detay, bout par bout, pou nou al konpran vreman pena personn ki merit adorasion eksepte twa. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn setiem prev pou montre nou, la ilaha illa hu, pena okenn ilah, pena personn ki vreman merit adorasion. Pou nou plas nou konfians, nou gard lespwar, nou fer dua, nou namaz, nou roza, nou bann ve, zis pou twa, o Allah. Zis pou twa. Kifer, setiem kiksoz ki li dir nou, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Inshallah, ser frer, ser, ofir e amezir ki nou aprann li, lir Ayatul Kursi avek sa konpreansion la. Pa lir li kouma nou dir, bakle, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة. Non. Repran li, get kouma Allah pe fer nou konn limem. Li pe dekrir nou. Li pe dekrir devan nou so bann kalite ki ena. Par li dir, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Apartir de la, ser frer, ser, nou pran li al-ilm. Ilmuhu, vedir konesans Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan kwa la? Li pe koz konsernan so konesans. So konesans, zis avan li'nn redir nou la, avan ki li'nn dir, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Him la refer a kisannla? A tou so bann kreatir. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou zot, li Allah subhanahu wa ta'ala le sel kreater. Tou sa ki reste se kreatir. Me tou sa kreatir la, Allah konn zot lavenir. So konesans sa. Zis apre li dir nou, ولا يحيطون بشيء من علمه. Nou pran lemo ilm. Lemo ilm vedir konesans. Konesans kisannla? Konesans Allah subhanahu wa ta'ala. Konesans Allah subhanahu wa ta'ala. So konesans se kwa? Eski nou pou kapav dekrir so konesans se kwa? Eski nou pou kapav dekrir konesans Allah se kwa? Ser frer, ser, nou dir bien, kan nou koz konesans Allah, ena dimoun kapav panse, be, ou pe dir ayat Koran, ou pe dir hadith. Ok, li vre. Me selman li reste ki Nouh alayhi salam finn aranz enn bato. Pou kisannla ki'nn donn li sa konesans la? Eksepte Allah. Eksepte Allah. Esey imazinn sa. Li lor dezer, bann la pe dezobeir li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واصنعوا الفلك." Al-fulka. E aranz sa bato la, o Nouh. Me pa'nn avoy enn papie, on dirait, pou fer template pou li kapav koumans zwenn, nanye la. Allah subhanahu wa ta'ala desann wahi lor li. Kouma to aranz sa bato la, Nouh? Ser frer, ser, Youssouf alayhi salam. Youssouf alayhi salam, li sot dan so lakaz, so bann frer zet li dan enn pwi, li sot dan sa pwi la, li rant dan enn lakaz kom enn servant, li gagn tas lor li, li al dan prizon. Li sot dan prizon, ki li dir? "واجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم." Fer mwa kontrol sa later la, Lezip la net. Mwa enn dimoun ki ena konesans. Me kot to'nn aprann sa, Youssouf? Dan prizon, bann la ti vinn montre twa management. Kot to'nn aprann sa? Allah subhanahu wa ta'ala, dan mem soura ki li dir nou, kan li finn atenn sertenn laz, "آتيناه حكما وعلما." Nou donn li lasazes e nou donn li konesans. Ser frer, ser, azordi, enn dokter vinn Moris, Enn spesialis vinn Moris, li fer komie loperasion a ker ouver, tousala. Ah, mashallah, sa, get sa, li fer kone. Me sa konesans la, kisa ki'nn donn li sa? Kisa ki'nn donn li sa? Azordi, nou pe trouv S6 Edge pe koumans deor. Azordi, nou pe trouv mo portab, sipa ki kalite. Letan mo gete, mo pe etonn ar sa ki insan inn fer. Me sa konesans la, kisa ki'nn donn li sa? Se pa Allah. Se pa Allah. Donk, tou sa ki nou pe trouve la, pou nou li nouvo, me pou Allah se kwa? Se so konesans ki nou pe servi, ser frer. Se so konesans. Dimoun pa kre kiksoz. Dimoun, li renouvle kiksoz. Li pa kapav amenn nanye de nouvo la, li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pran depi sa feray la. Dan soura Hadid, soura feray, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, li'nn desann feray. Fodre nou finn gagn feray la pou nou kapav fer loto. Aster ou pe dir, get sa loto ki zot inn kre la, zot pa'nn kre nanye la, zot. Allah ki finn desann sa, fer zot servi sa, donn zot sa konesans la. Tou retourn ver Allah, lor so konesans, wi, non? Tou retourn ver Allah. Tou retourn ver Allah. Ser frer, ser, tou sa bann kiksoz ki nou pe trouve dan sa lemond ki swadizan pe etonn nou la, me se konesans Allah ki nou bizin trouve an premie. Pa konesans Zapone, pa konesans insan, personn so konesans. Se pou sa ki li koz so konesans dan sa ayat la. Malgre ki, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie, li ena al-izza, Allah subhanahu wa ta'ala ena komie kalite. Me selman li repet so konesans. Pou li dir nou, li konn nou fitir, nou lepase, answit li redir nou, "Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi." Ser frer, ser, ahata yuhitu. Hata vedir proteze. Leverb se hata. Hata vedir proteze. Ahata, verb la vinn o katriem group. Leverb, wala yuhituna. Leverb se hata. Li vinn o katriem group, ahata yuhitu, ki vedir proteze. Me kan nou pran li lor so katriem group, so signifikasion get ki vini. Konpran li kouma bizin. Konpran li kouma bizin. Leverb se hata. Hata vedir proteze. Me mo ki'nn servi dan ayat la, se ahata yuhitu, ki vedir konpran kouma bizin. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Repran lemo la aster. An dot mo, Allah pe dir nou, nou pa pou konpran kouma bizin depi li so konesans, illa bima sha, exsepte sa ki li, li oule. Exsepte sa ki li, li oule. Nou kontign avek lemo. Answit, nou rant dan ayat la, inshallah. Se depi la mem ki nou gagn ha'it. Ha'it vedir miray. Kifer dan langaz arab, miray vedir ha'it? Parski li dir, non, lakoz li pe protez nou la, wi, non? Losean. Losean dan langaz arab vedir muhit. Muhit al-Hind, losean Indien. Kifer apel li muhit? Parski li regroup bann plas lamer ansam ar li. Li regroupe, li proteze. Li ale mem koumsa. Donk, kan nou finn konpran lemo ahata, ki vedir proteze. Hata yuhitu, ser frer, ser, vedir konpran li kouma bizin. Vedir lemo limem li, li fondamantal pou enn personn konpran verb la dan kifer finn vinn katriem group, kifer, parski kan nou repran li, wala yuhituna, zot pa pou konpran kouma bizin. Bi shay'in, enn sel kiksoz, min ilmihi, de so konesans, Allah, illa bima sha, exsepte sa ki li, Allah, li oule. Exsepte sa ki li, Allah, li oule. Kone ki Allah pe dir mwa la? Kone ki Allah pe dir nou la? Letan ou get sa madam la, sipa li anvwar fami pandan 9 mwa, kouma li gagn so zanfan, zanfan la mor. Zanfan la mor, so premie zanfan sa. Ki reaksion ou pou atann aster? Ayo, Allah, enn sel zanfan, mo premie zanfan, mo sa. Ok. Me selman, enn personn, letan li reget li, bazan lor la, pou resi konpran kifer Allah finn fer sa zanfan la mor. Eski kikenn pou konpran sa? Exsepte enn ki Allah finn oule. Mem li pa'nn konpran, li soumet. Allah ki donn lavi, Allah ki donn lamor, li pran mo zanfan, ok, alor. Wi, mo leker fer mal, me mo aksepte li. Letan mo get bann lezot, zot travay pe reisi zot. Mwa, dan mo fer mo zefor, mo res dan lobeisans Allah. Mwa, dan mo fer tousala, travay pe bloke mem. Travay pe bloke mem. Kouma to pran li? Kouma to pran li? Kikenn inn travay mwa. Kisannla ki'nn dir ou sa? Kikenn pe zalou mwa. Kisannla ki'nn dir ou sa? Repran li bien. Ki kone Allah pe oule mo dibien ladan. Allah pe oule mo dibien. Me kifer sa? Parski so konesans avek mo konesans, eski kapav konpare? Me kouma li sanz tou kiksoz dan nou lavi aster? Kouma li sanz tou kiksoz dan nou lavi? Kom nou dir, mo pran mo lavi, mo met li dan so lame, parski li ki konn tou kiksoz, li mem pou fer tou alor. Eski mo resi fer sa, ser frer? Mo rod kontrol mwa momem. Mo rod kontrol sa ki mo oule. Mo rod protez mwa kont tel kiksoz. Mo pa oule sa arive, mo pa oule sa arive. Be letan li arive, ki ariv mwa? Mo down. Be kifer mo down? Parski si mo ti konpran ki, ofet, konesans pou mo dibien, kisannla ki ena sa? Se Allah. Mo pena sa konesans la, mwa. Illa bima sha, fodre li, li oule. Mo oule konpran ki vedir konesans Allah. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Pran sa ayat la bien, ser frer. Kan ou trouv sa bay ki, ou va dir, inn kre Facebook la, kan ou trouv sa bay ki inn kre iPhone la, kan ou trouv sa bay ki inn kre enn Airbus la, li rant dan sa ayat la, wi, non? Allah finn tir nou depi vant nou mama, nou pa ti konn nanye. Letan li ti dan ber, li ti pe zwe, li ti kone kouma fer iPhone? Se Allah ki donn sa konesans la, ser frer. Pena okenn dimoun, pran li mem kote din, pran li bien. Imam Bukhari, rahimahullah, komie hadith, alhamdulillah, linn aprann? Me selman Imam Bukhari, kan ti dan ber, li ti konn tou sa hadith la? Konesans la vinn depi kisannla, ser frer? Depi Allah. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Kan nou finn pran nesans, Allah kan tir nou depi vant nou mama, nanye nou pa ti kone. Answit, limem ki donn nou sa lizie la, limem fer nou trouve, limem fer nou tande, limem donn nou sa leker la. La bann konpreansion la koumans vini. Me tou vinn depi limem, wi, non? Me ki mo ete alor? Ki mo ete, ki mo ete? Ki mo pe krwar mo kone lor later la? Azordi, kan ou get mwa, kan se, ou dir kouma nou dir sa lavans ki swadizan mo'nn fer dan dounia la, mo lipie nepli tous lor later. Eski li vre? Retourn ver Ayatul Kursi. Reget bien konesans ki inn fer mo travay reisi zordi la. Kot sa li sorti sa? Li sort depi mwa oubien depi Allah? Me kouma ou pa rekonesans anver li, ser frer? Kouma ou pa resi rekonet ki sa lartik ki mo'nn amene inn resi vande la, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn ansegn mwa pou amenn sa lartik la? Ki ou pa resi trouv sa? Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala explik nou. Pou nou al konpran konesans se kwa? Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Ofet, ayat la, li koumans dan Sourah Nahl, ayat 70, "Wallahu khalaqakum, thumma yatawaffakum." Allah, li'nn kre nou, answit se limem ki fer nou mor. Li pe koz ar nou la. Answit, ki li dir nou? "Wa minkum", e ena parmi zot, "man yuraddu ila ardhal", ki li retourn zot dan enn sitiasion, ou va dir avek laz, "la ya'lamu ba'da ilmin shay'a". Apre avwar ki li ti konn kiksoz, li bliye tou. Li bliye, ser frer, li nepli kone. Konbien dimoun trouv zot atraver laz? Kisannla twa? Oh, mo garson, lakel, lakel? Dir mwa. So prop zanfan devan li la. So prop zanfan devan li la. Ser frer, ser, li pa rekonet. Konbien dimoun, par lord d'Allah, kan ou kone konbien travay li'nn fer, letan ou vini, get ou. Oh, mwa, mo'nn fer sa. Wi. Ena mo lame ladan, me selman ou kone, mo dir ou fransman, mo pa tro rapel. Epi pourtan, tomem ki'nn fer sa. Pa tomem ki'nn dir sa, tomem inn fer. E kan nou fer enn aksion, li pli reste. Ki mo'nn dir, parski dir nou kapav dir boukou kiksoz, me laksion, li pli reste. Limem inn fer sa, ser frer, ser, me li bliye. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala explik nou sa. Li dir nou koumsa, ena parmi bann dimoun ki li fer zot ariv dan laz ki zot bliye kiksoz ki zot ti kone. Be konesans la pou kisannla alor? Zis pou twa, oh Allah. Vreman, konesans la zis pou twa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, a lexanp de kan Faraon pe koz avek Mousa alayhi salam dan Sourah 20, Sourah Taha, kan Faraon dir li koumsa, "Fama balul qurunil ula", be bann avan la, ki zot leta alor? Mousa alayhi salam get li dir, "Qala ilmuha inda Rabbi fi kitab." Me sa so konesans opre de mo Rab, sa dan liv. "La yadillu Rabbi wa la yansa." Mo Rab pa pou egar nanye e ni li bliye. "Wa ma kana rabbuka nasiya." Dan Sourah 19, Sourah Maryam, Allah zame bliye kiksoz. Me nou, nou pou bliye, wi, non? Me nou, nou bliye, ser frer. Kalite konesans sa? Pran li lor limit sa ki nou, nou konpran. Pran depi Adam alayhi salam inn poz lipie lor later, pou vinn ziska azordi nou pe koze 9h30. Tou sa ki'nn pase dan sa lemond la, eski Allah inn bliye enn segonn ladan, ser frer? Eski nou pe kone Allah la se kisannla? Eski mo pe kone Allah se kisannla? Nou pa pe koz dan masjid isi, nou pa pe koz dan Port Louis, nou pa pe koz dan nou ti lil. Nou pe koz lemond konpletman. Pran depi so lalinn, so zetwal, so soley, al ziska dan fon lamer. Tou sa ki'nn pase depi lezour ki Adam inn poz so lipie lor later, ziska azordi nou pe koze la. Eski nou panse Allah inn bliye kiksoz? Zame nou bliye, ser frer. Kan pe dir nou konesans Allah, ki ete sa alor? Allah se kisannla alor? Kot sa nou gagn li, ser frer? Dan Ayatul Kursi. Dan Ayatul Kursi. Get kouma li dir nou sa aster. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Nou pa finn donn zot depi lakonesans exsepte enn tigit. Sa ayat la, sete kan bann Zwif finn vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann kestion ki zot poze, zot poz kestion konsernan roh, lam, lam. Se enn kestion piez. Parski roh, lam, sa se trouv zis dan lame Allah, sa Allah ki kontrole sa. Donk, si li reponn sa, pou bann Zwif, kan zot poz sa kestion piez, pou zot piez, si li reponn sa, zot pou an doutans ki li enn profet. Me si li dir li pa kone, sa se vremem enn profet. Wahi desann, ayat 85 dan soura 17, soura Isra. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي. Zot poz twa kestion konsernan roh, konsernan lam, o Muhammad, reponn zot. Dir zot sa, se Allah ki kontrole. Zot fini konpran zafer pa bon alor. Vremem enn profet. Vremem enn profet parski li pa'nn reponn konsernan roh. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Nou pa finn donn zot konsernan lakonesans, exsepte enn tigit. Ki apel tigit? Ki apel tigit? Ser frer, ser, esey pran li lor sak nivo ki nou ete. Si demin, nou zanfan dir nou koumsa, donn mwa enn tigit ar twa. Enn zanfan dan lekol maternel, so tigit ki kantite ete li? Bien tigit mem ankor. Bien tigit. Li ale mem koumsa. Mazinn nou kan Allah pe dir nou konsernan so konesans, nou pa'nn gagn exsepte enn, kalite tigit nou'nn gagne, ser frer? Kalite tigit nou'nn gagne? Dan sa tigit ki nou'nn gagne la, la, get sa ayat la, ki lepok sa? Lepok Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Depi sa lepok la, sa kantite konesans ki ti ena la, apel sa tigit. Azordi, 1437 an apre, kalite pli tigit nou ena alor? Ki kalite pli tigit nou ena? Malerezman, azordi, kan mo aprann din, mo mem vinn pli arogan. Mo mem vinn pli gran nwar. Ki, ofet, tan ki mo pe aprann de kiksoz. Enn, mo al kone kantite mo ti enn jahil, kantite mo ti enn ignoran, parski aster mo pe aprann sa. Ek deziem, dan mo'nn resi konn sa, sa. Konbien mo pa kone aster? Konbien mo pa kone? Parski dan pe gagn tigit la, sa. Dan pe gagn tigit la, mo pe trouv kantite mo pa kone. Me si mo ti gagn li depi sa lepok la, ki mo ti pou fer alor? Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou pa finn donn zot konsernan lakonesans exsepte enn tigit. Ya Rasoulallah, si dan to lepok tigit, be 1400 an apre, kalite pli tigit nou ena alor? Donk, sa ki nou pe aprann, ser frer, ser, kalite li tigit konpare ar bann ki avan nou? Konpare ar sa ki bann la ena, be konpare ar sa ki Allah ena, ki kalite nou lwin? Eski mo pe resi konpran ki apel Ayatul Kursi, ki Allah pe montre nou ladan, ser frer, ser? Exsepte li pe montre nou ki kalite tipti nou, nou tipti konsernan lakonesans. Zis konesans, nou kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li amenn witiem prev. Witiem prev pou montre ki pena okenn ilah exsepte li. Parski zis avan, li'nn koz konsernan so konesans, ولا يحيطون بشيء من علمه. Witiem prev la, li met enn kondision ladan. Li dir, إلا بما شاء. Witiem pwin, pou mo al konpran ki Allah se limem ki merit ladorasion. Ser frer, ser, pena nanye ki bouze lor sa lemond la, exsepte bizin permision kisannla? Konpran li koumsa, aster. Mo pa pe kapav vir dan mo drwat la. Mo lizie pa kapav bate. Mo de lame pa bouze. Exsepte fodre Allah. Fodre Allah oule sa. Fodre Allah oule sa. Lor so witiem prev, li amenn nou enn kiksoz ki apel so voulwar. Voulwar Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, vedir Allah oule kiksoz, fodre li oule kiksoz, ser frer ser, et sir, li mansione dan Koran plis ki 400 fwa. Plis ki 400 fwa. Dan diferan fason. Nou amenn zis kelke lexanp la. ويرزق من يشاء, li donn rizk sa ki li oule. ويرحم من يشاء, li gagn pitie pou sa ki li oule. ويعذب من يشاء, li pini sa ki li oule. ويغفر لمن يشاء, li pardonn sa ki li oule. ويعز من يشاء, li onor sa ki li oule. ويذل من يشاء, li imilie sa ki li oule. يهب لمن يشاء إناثا, sa ki li oule, li donn tifi. ويهب لمن يشاء الذكور, sa ki li oule, li donn garson. Li ale mem koumsa. 400 ayat, mo bizin resite ou la. 400 ayat ena dan Koran pou fer mwa kone ki mo lipie, mo lizie, mo lame pa bouze, exsepte fodre Allah, fodre Allah oule. Eski kapav enn kikenn dan bann lezot relizion li vini, li amenn prev bien konkre, fodre mo Bondie oule pou sa arive? Zot koz zis ladorasion, ser frer. Zot koz zis bann kiksoz mirak. Me konsernan Bondie la mem, eski zot kapav dekrir li koumsa? Zot kapav amenn sa bann detay la? Sa bann detay la, parski ena enn sel vreman ki le Kreater. E li konn limem, li dekrir nou limem aster. Ou imazinn ou ki kiksoz ki pa pase lor sa later la, ki dimoun la, oubien aksion la inn desid par li, ki Allah pa'nn oule, me selman sa inn arive. Ou krwar? Ou krwar sa, Allah pa'nn oule, sa inn arive? Tou. Tou kiksoz. Wi, aster si enn kikenn dir mwa koumsa, be, comment se fait-il Allah oule sa ki pe arive dan bann pei mizilman? La, sorry, nou pou dir li koumsa, ant parantez, Alhamdulillah, tou grander, tou eloz pou Allah, retourn ver leson ki nou'nn fer lor qadar, ladan nou finn rant plis an detay, kifer Allah oule kiksoz ki li pa kontan. Sa li retourn laba, par lord Allah, Alhamdulillah, li pou gagn explikasion la. Me selman sa ki avek nou, ser frer ser, et sir, pran depi Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans amenn lakreasion, ziska sa dimoun la rant dan Jannah, dan lanfer, tou kreatir ki existe, avan li fer lamwinn kiksoz, li bizin voulwar Allah. Fodre Allah oule, ser frer. Fodre Allah oule. Sa se witiem pwin dan Ayatul Kursi ki Allah montre nou vreman limem ki merit adorasion. Esey konpran aster. Comment se fait-il? Nou pran li enn lexanp, mo dan problem. Sa bay la inn dir mwa koumsa, to vinn get mwa 7 er mwin 15. 7 er mwin 15, imazinn nou azan Magrib. Mo kreze, mo pa kreze la? Mo kreze, mo pa kreze? Me si vreman mo ti ena konviksion dan Ayatul Kursi, fodre Allah oule pou to ed mwa. Mo al fer mo Magrib, apre mo vinn zwenn twa. Eski pou ena kiksoz pou vinn apre? Ena kiksoz kapav vinn avan mo ibadat Allah? Parski mwa, mo finn et konsi pou ador zis Allah. Parski dan konpreansion ki fodre ninport ki kiksoz bizin so permision, sa amenn mwa lakonviksion ki pou ador zis li. Sa amenn mwa pou resi konpran. Non, mo bizin ador zis li. Parski si to pe rod ed mwa, mem to lintansion bon, mem to lintansion ferm, fodre Allah oule pou to ed mwa. Fodre Allah oule. Me kouma se fait-il mo kit so ibadat? Kouma se fait-il mo kit so ibadat? Wi, ser frer ser, apartir de la, pran tou. Fodre Allah subhanahu wa ta'ala oule enn kiksoz pou mo resi gagn sa kiksoz la, sorti dan sa problem la, et cetera. Be, li witiem pwin ki Allah pe fer mwa konpran, se li tousel ki merit adorasion. Ki witiem pwin? Pena nanye ki pas lor sa later la exsepte so permision. Me kouma se fait-il mo kit sa bout la, mo al krwar insan ki bizin, mo kit ibadat Allah? Nou kontign, ser frer ser, neviem pwin. Neviem prev ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan Ayatul Kursi pou montre nou ki pena okenn ilah, pena personn ki merit adorasion exsepte li, par li dir, "وسع كرسيه السماوات والأرض." Sa nou pa pe amenn so tradiksion deswit. Parski se enn bout dan sa ayat ki merit refleksion. Nou les Allah mem koz avek nou, nou les Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koz avek nou. Ser frer ser, les nou regard la aster. وسع كرسيه السماوات والأرض. As-samawat, alhamdulillah, sa nou gagn li. Bann lesiel, later. Nou pe zwe lor sa de premie la, la. Lor sa de premie la, nou pe trouv le nom de ayat la, la aster. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Li la. Donk, pou konn ayat la net aster, Dan sa ayat la, o Allah, to'nn swazir sa mo la pou apel li. Ser frer, ser, exsepte kan nou get kursiyyuhu, vedir kursi Allah, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, huwa mawdi'ul qadamayn. Se plas kot Allah subhanahu wa ta'ala met so de lipie. Allah ena lipie, sa se enn lot kestion ki vinn dan sifat Allah, ki inshallah pli devan nou pou fer. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, vedir kursi, se pa sa ki nou dir literalman dan gramer arab. Kursi vedir sez. Pa sa kursi la ki nou pe koze la. Kursi, se enn plas ki trouv kot tronn Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, wi, ser frer, ser, Ibn Abbas radiyallahu anhu, dan enn lot plas, li dir se konesans Allah. Kursi vedir konesans Allah. Me selman, inshallah, kan nou pou get hadith ki vinn apre, nou pou al konpran ki, ofet, se pa konesans, me nou pe vinn plis konsernan plas ki Allah subhanahu wa ta'ala met so lipie. Or donk, kursi se enn plas. Wasi'a, wasi' vedir larz. Wasi'a vedir li anglob li, li anglob li. Zis sa kursi la, li anglob kwa? Li anglob sa bann lesel, set lesel la, avek so later net. Nou redir li, ser frer, ser, se pou sa nou dir, les Allah koz avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou so kursi. Kursi se kwa? Se pa tronn, hein? Tronn vedir arsh. Se pa tronn. Kursi se enn lot kiksoz diferaman. Kursi, ser frer, ser, zis kursi ki trouv kot tronn Allah, li kouver sa set lesel ki nou pe trouve la ek so later la. Li ramas li konpletman. Ok, kouma li ramas li? Pou enn moman, reget sa lesel la. Ki grander li ete? Get sa lemond ki nou pe viv la. Lemond, lemond. Get sa galaksi ki nou pe viv la. Ki nou pe trouv devan nou? Repran li bien aster. Repran li bien par les Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koz avek nou. Ser frer, ser, parey, nou pa'nn amenn so tradiksion. Zis pou nou pran li dan kontex arab la mem, sa profet la ki pe rod dir nou, parski li demann refleksion. ما ورد في صحيح ابن حبان وهو حديث حسن بشواهده عن أبي ذر. Raporte dan Imam Ibn Hibban, dan enn hadith ki hasan, par so bann lezot temwagnaz, Abu Dharr radiyallahu anhu. Li dir, دخلت المسجد, mo rant dan masjid. Li pe koz konsernan limem la. Abu Dharr radiyallahu anhu dir, mo pe rant dan masjid. فإذا الرسول صلى الله عليه وسلم جالس وحده. Mo'nn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe asize li tousel dan masjid. Ok. قلت, mo dir, يا رسول الله، فأي ما أنزل الله عليك أعظم؟ Mo dir, mo, Leprofet la, mo poz enn kestion. Ya Rasoul Allah, dan tou sa ayat ki'nn desann lor twa la, ki pli gran ayat? Ki pli gran ayat? Li pe rod enn konesans la, li. Ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, Ayatul Kursi. Alhamdulillah, ziska ler, li kler hadith la. Vedir Abu Dharr radiyallahu anhu rant dan masjid, li trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe asize tousel, li vinn avek li, dir li, Ya Rasoul Allah, ki pli gran ayat ki finn desann lor twa depi sa Koran la? Li dir li, Ayatul Kursi. Answit, Leprofet dir li, Ya Aba Dharr. Apartir de la, koumans reflesi, ser frer, ser. Li dir li, ما السماوات السبع مع الكرسي؟ Kursi se kwa? Kursi, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, موضع القدمين. Plas ki Allah subhanahu wa ta'ala poz so lipie. Sa lesel ki nou pe trouve la, avek so later, konpare ar Kursi, إلا كالحلقة الملقاة بأرض الفلاة. أرض الفلاة vedir enn plas ki pena nanye, vedir dezer. Dezer. Ou pran enn bag, avoy li lor enn dezer. Ki reper ki ou ena aster? Sa se konparezon, sa set lesel la, so later, konpare ar Kursi. E kouma nou perdi dan bwa, dan lafore la? Sa set lesel ki nou pe trouv lemond bien gran la, konpare avek Kursi, ki ayat la apel Ayatul Kursi, li kouma enn bag, ou'nn pran, ou'nn avoy lor dezer. Pa'nn avoy dan masjid la, hein? Si tom dan masjid la, get ki grander sa masjid la, ete sa bag la ki reprezante. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, بأرض الفلاة. Enn plas dezer, vedir pena nanye lor la. Mazinn enn dezer, zet enn bag lor la. Be ki sa lesel la reprezante alor? Ki sa lesel la reprezante? Ser frer, ser, hadith la pa terminn la selman. وفضل العرش على الكرسي. Nou repran li. Sa lesel later, dan sa ki nou pe trouv gran la, konpare ar Kursi, kouma dir, enn bag inn zet lor dezir. Ah, Koursi la bien gran. Wi, Koursi la bien gran. Me selman kan nou pran Koursi, nou konpar li avek Arsh, tronn Allah, Koursi ki vini aster li, li vinn sa bag ki ena lor dezir la aster. Subhanallah. Reget bien ki Allah pe montre nou, ser frer. Reget ki apel Ayatul Kursi. Letan nou pran Koursi ki ti fek, nou kouma dir enn bag lor dezir ar li. Be letan nou pran Koursi la, nou konpar li ar tronn li. Ki li vini li aster? Li vinn sa bag la. وفضل العرش على الكرسي كفضل الفلاة على الحلقة. Li kouma dir sa, aster li vinn sa bag ki inn zet lor dezir la. Be, oh Allah, be to tronn la ki grander sa? Tronn la ki grander? Repran li aster. Nou rekadre kot mo ete, kot nou ete. Si tronn sa grander la, ki Koursi perdi ladan. Si lesiel sa grander la, li perdi dan enn Koursi. Ser frer, ser, be nou individielman, ki nou reprezante? Ki nou reprezante? Lesiel, set lesiel, kouma dir bag lor dezir. Nou ladan la, wi non? Nou enn lapousier, wi non? Nou enn lapousier lor dezir. E dezir la, li mem li, kan nou konpar li avek tronn, li vinn lapousier aster. Me ki kalite mo dan vid lor later la? Ki kalite insan nou dan vid, ser frer? Ki nou ete lor later? Malerezman, insan la, kan nou reflesi, be kouma to kapav pa kapav mars lor later, to lipie pa tous lor later? Ki, ofet, si nou retourn ver Ayatul Kursi, nou resi al konpran, oh Allah, kalite to pa bizin mwa. Ki kalite, oh Allah, to pa bizin mwa? Ki mo reprezante lor sa later la, oh Allah? Si to ena enn kreatir kouma to tronn, parski pli gran kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, lor grander, se tronn Allah. Pli gran kreatir, se so tronn. E sa Rab la kot li ete, li etabli li lor so tronn. Kalite li pli gran aster li? Me ki nou ete devan Allah, ser frer? Ki nou ete, nou, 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 nou? Eski nou pe resi konpran? Se pou sa, sa parol la dir nou, reflesi lor kreasion Allah Ta'ala, pa reflesi lor Allah. Nou pa resi konpran la, se kwa? Reflesi lor so kreasion. Si sa set lesiel la, avek tou sa ki li konteni, to kouma dir enn bag konpare ar Koursi, letan mo pran Koursi la, mo met li avek tronn, li vinn bag aster. Wallah, be, mo'nn perdi net ladan la. Mo'nn perdi net ladan. Sa Ayatul Kursi, ser frer. Se pou sa ki ayat la finn gagn sa nom la. Pou sa personn ki lir Ayatul Kursi la, avan nou al dormi, apre sak namaz, kan nou leve gramatin, et cetera, nou al rapel noumem. Nou enn kalite insignifian lor later, wi non? Nou pa nanye lor later, ser frer. Nou pa nanye lor later, Allah subhanahu wa ta'ala. 10em, ser frer, ser, avan dernie, 10em se kwa? 10em sign ki pena okenn ilah exsepte Allah, se kan li dir, ولا يئوده حفظهما. حفظهما, hifz vedir proteze. Huma, bann lesiel later. Ya'udu vedir sa pa fatig li, sa pa deranz li. Pou li protez sa lesiel la, sa later la, so lamer, tou sa ki li kontenir, pran depi li finn fer lakreasion ziska li pou terminn sa kreasion la. Ser frer, ser, enn fraksion segonn de fatig Allah pa'nn gagne. Li kontign fer tou lor sa later la, li tousel. Li mem kontrol tou. Pran depi li'nn kre lesiel, later, vinn ziska dernie zour, li tousel okip sa later la, e sa pa fatig li ditou. Si mo'nn kone mo ena enn Rab parey, ser frer, ser, li merit ladorasion, wi non? Kone kifer li'nn amenn sa la? Pou sa ki a sak fwa depi koumansman, alhamdulillah, nou ti pe dir, be si sa to Bondie, be avan li vini, kisannla ki ti pe kontrol later? Kan tandi ki Allah inn fini nie sa kiksoz la, wi non? Parski kan li'nn kre, li'nn koumans pran, li'nn koumans vey li, later la net, li ale ziska later, lesiel la zwenn so finision. E de dernie, ser frer, ser, kan nou pe dir de dernie, parski toulede vinn ansam, 11em ek 12em prev, 11em ek 12em prev, se lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat la, par li dir, وهو العلي العظيم. Konpran li kouma li ete. وهو. Kifer? Repran depi koumansman, aster. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه له ما في السماوات من ذا الذي يشفع عنده. Auprès de lui, auprès de lui, auprès, pi ale koumsa. Me isi, li remet enn lanfaz. وهو. Li remet lanfaz. Bann ayat avan, li pa dir, وهو يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وهو لا يحيطون بشيء من علمه وهو له ما في السماء. Li pa dir li koumsa. Li ale e pou li, e pou li, e pou li. Me selman li terminn li, on dirait li met enn estamp lor nou, li ale aster. Li mete, on dirait, dernie, kan on dirait ou pe tape koumsa ou ale. Be, zis ou ki konn fer kiksoz koumsa. Dir ou dernie la, li met estampe, li ale. وهو العلي العظيم. Konpran aster kifer pe dir twa, bizin ador zis li. Kifer? وهو العلي. Al-Azim, se de nom Allah. De nom Allah. De nom, cher frère, sœur, Al-Ali, le plus haut. Ala, ala vedir lao. Kifer? Parski pou sa personn la, li al konpran ki so Kreater, li merit ladorasion, kifer? Parski vreman, le plus haut. Se sa ki ena dan fitra sak dimoun. Mem sa non-mizilman la, kan li dan problem, kouma nou abitie dir, ki li dir? E, sa ki lao la deside de ou. Be, dan gramatin, to pa abitie al dimann to laport lor mem nivo avek twa? Kifer to dir sa ki lao la deside? To kit tou dan sa ki lame lao la. Parski andan li, li rekonet lao la ki Rab la, wi non? Andan li, li rekonet, cher frère. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa kalite la parski la superiorite, li trouv anba oubien lao? Li trouv lao, cher frère. Li trouv lao. Kan nou rant dan enn batiman ki enn konpagni, kouma nou rantre, nou zwenn manager anba, hein? Oh, biro lor rez-de-chaussée, ou? Non, bay. Mwa, mo travay so isi, mwa. Biro la lao. Parski li dan natir insan, sa ki pli ot pou bizin avoy li, avoy li lao. Kan ou rant dan enn soz, li met chart, chairman, assistant, manager. Li koumans par chairman anba. Li met tou deor sa chairman la. Parski li dir, "Be mwa, mo chairman. Met mwa la." Oh, insan to rod koumsa. Be to Rab kifer to pa aksepte li koumsa, aster li. Se pou sa li terminn la, li dir, "Be, to pe resi konpran ki momem ki merit ladorasion la, parski mo lao zot tou." Parski pli gran kreasion ki ena, se Al-Arsh. E Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli li lao so tronn. Vedir li lao tou, wi non? Li lao tou, cher frère. Al-Azim, sa li koz konsernan so kalite aster. Azama. Sa Azim la, cher frère, se zis sa mo la. Li disting tou sa 11 kalite ki nou'nn dir la aster. Parski fodre enn kikenn ena enn gran kalite dan li pou li le vivan, zame li mor. Fodre ena enn gran kalite dan li pou li tousel fer tou sa travay la. Fodre ena enn gran kalite dan li pou li pa dormi. Fodre ena enn gran kalite dan li pou li mem posed tou bann ki ena dan later, dan lesiel. Fodre ena enn gran kalite dan li ki li tousel pou kontrol sa axirat la. Fodre ena enn gran kalite dan li ki ena konesans fitir avek lepase. Fodre ena enn gran kalite dan li ki personn pa kapav konn sa ki li kone. Fodre ena enn gran kalite dan li ki li fer bann kreasion ki vinn, kouma dir, enn bag konpare ar so koursi, so koursi vinn, kouma dir, enn bag konpare avek so Arsh. Fodre ena enn gran kalite dan li, cher frère, sœur, ki li protez sa lesiel la, sa later la, depi so kreasion ziska li fini. Fodre ena enn gran kalite dan li, ki li mem lao zot tou. Li terminn li par Al-Azim, zis pou nou al konpran sa 11 ki li'nn dir la. Tou rant dan sa mo la, wi non? Exsepte ki tou rant dan sa mo la. Cher frère, sœur, kouma nou finn dir, sa se pli gran aya ki ena dan Koran. Koran finn desann, wi, kom enn gidans. Parmi bann kiksoz ki ena ladan, se dekrir nou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn personn anvi konn Allah subhanahu wa ta'ala, li retourn ver le liv Allah. Li retourn ver le liv Allah, exsepte ki li retourn ver Ayatul Kursi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.